Naimbag nga bigat ay amin kakabsat, iti daytoy man na santuan nga misa. Hintay man danggayan ti panagyaman ni Mr. and Mrs. Rex Alcantara and family. Hyacinth Faith Sanchez ti panag-birthday na. Kastapay ti pagyaman ni Nicole Barrett and family. Alden Ken Grace Cajigal. Pagyaman ni Perlita. Mr. and Mrs. Johnny Sullivan and family. Mr. and Mrs. Melody Columna and family. Kenny Mrs. Maria Lucito Acosta. Hintay man iraman pa'y ngay karkararagan, ti kararwa da Bienvenido Senior, Elena, Jaime, Erlinda, Gloria, Ken Joel. Kastapay ti kararwa da Emeterio, Lolita, Chofilo, Concepcion, Pedro, Benjamin Sr., Elisa, Orlando, Ace, John Paul, Ken Anita. Ti kararwa da Reynaldo Barit, Filomeno, Juliana, Petra, Jeric, Antoinette, Brenda, Maria, Consing, Rose, Norberto, Gregoria, Ken Marlon. Kastapay ti kararwa ni Ramon Oloroso. Ken ti kararwa ni John Patrick Bilan Cesario. Iti kararwa ni Pacifico, Benedicto, Juanito, Catriona, Pedro, Catalina, Eupronio, Ken Juliana. Tumakder tayo. Tayamin sa batin ti Apo. Penintayamin sa rabwen ti Apo. Penintayamin dayawen ti Apo tayo. Taisot salakan tayo. Upupingken na taengan, intaengan ikanta, panang sarabuken Jesus, gariti kapya. Ider itaengan ikanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Upupingken na taenga, hintay nga ti kanta, panang sarabuken Jesus, gariti kapya. Ider itay nga ti kanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Gusto ko, ma'am. Iraman tayo pa'y ti kararag tayo, ti pagyaman, ti special intention ni Angelica Marivalya, ti panagkasangay na into no bigat. Kakabsat ni Kristo, intalit na kada tayo, ti panakaiwaragawag ti Ebanghelyo. Iti inaldaw-aldaw panagbiag tayo, ikarigatan tayo nga ibiyag, dahil nga Ebanghelyo, dagiti galad, ti kaadda ni Kristo kada tayo. Agdaydayaw tayo nga rod ken kuana iti amin na puso na ken panunod. Tapno nga rod maikarita yung makiranod, iti dito na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang maasi ken managayat.
iti si bababawi anakem kun atayo agkon pisarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko basul ko unay iso ngagpakpaka si akin Santa Maria nga nanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santo ken kada kayo met kakabsat ikakaasid ako iti apo tayo a Diyos. Kasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, iti basbasuro tayo, ipan na tayo iti giyag na agnanayon. Apo mga sigaw, Apo mga sigaw, Apo mga sigaw, mga sigaw. Kristo mga sigaw, Kristo mga sigaw, Kristo mga sigaw, mga sigaw. Ako mga sigaw, ako mga sigaw, ako mga sigaw, mga sigaw. When ako mga sigaw, Loyang Diyos, ikangawan, hindi ko'y nakakakyan, kadang itatawa na iba, di pa nakakenda, iunan na taka, itanok data, pagkubaran na kalaylaya, kenda agyaman kang kenda, kapuiti, naing naklang nagayan mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Ako Diyos, na ilahitan namin. Diyos Ama, aman na kabali namin. Kesika ako niya, Jesu Cristo. O Tupo, nanahin na ako. Modelo Diyos, kailangan niyaman. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sigaw mamalitan, nadagiti basbas ti lupo, kasiyan
ibasbas umilubog, awain, tatay ko'y ararangin. Sika si tutugaw, iti makanawag ti Ama, kasiya na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan angay sisika o Apo, Jesu Cristo, tinasantuan. Siksika di Apo, siksika iti kangatuan. Iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios. Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo da kami a pamilyam, day talaeng grasyam ti panginanamaan mi. Anan sa tadawaten mi taaywanan na kamkadi, ket sa lakniban na kami adi agsarday taayat mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti gana. Di maibasa na daw iti libro ni Job. Pinagyan ni Job, tinagsaw, tinunana. Mayari ti biyag ti tao, ti kapilitan, apan nagserbi ti soldado. Kasalabiyag, tagtatrabaho, iti nadagsen. Kas tagapo, alkalikaguman na, ti paglinungan na. Kas mangmangget, nga gururay, iti tangdan na. Binulan nga ubaw, ti panagbibiyag ko. Rinabii aladingi ti malakam ko. Numaturugak, alimbasagen nak iti iddak. Saan ka makaturog, kaya't kun nga aglawag. Agibusen dagiti aldaw ko, nga awan namnamak. Naparpardas ti panaglabas da, ngem ti panaglabas ti barkilya. Lagi pem, o Diyos, akas laangin la ti biyag ko. Nagibusen dagiti ragragsak ko. Ti sao ti Apo. Yaman tayo Diyos. Madaydayaw ti Apo, dagiti naupay paragsaken na. Madaydayaw ti Apo, nasaya at akantaen ti pagdayaw iti Diyos tayo. Nasaya at ketrumbeng, ti mangidaydayaw ken kuana. Ti Jerusalem, bangunen namanen ti Apo, umungen na dagiti nawarawara nga Israelita. Dagiti naupay paragsaken na, ket betbedan na dagiti sugat da. Dagiti kitwen, ituting na tibilang da. Ket iti tunggal na isa, adanagan na nga itenda. Naindaklan ti Apo tayo, dakkel ti panakabalin na, saan na matukod ti kinasirib na. Itanong na tinapakumbaba, ngem ti managdagdaket, ibababa na. Ti may basa na adaw iti muna asurat ni San Pablo kadagiti taga-Corinto. Uray no ikaskasabak ebanghelyo, awan ti kalintegak agparama. Panay pabakray kanyak, dayti na arami, ket asi akpay, no jak ikasabat ti ebanghelyo. Nubukbukod ko anakem at umpalan ti trabaho, namnamaek amatangdanan na. Ngem aramidek akas pagrepengak, agsipod na naipakumit kanyak, daytoy a trabaho. Anya nga rod ti tangdan ko. Isulaeng ti gundaway amang kasaba, iti naimbag a damag, ajak patangdanan.
iti sabali a panao, Jack kalikaguman, ti kalintegak, akas agserserbi, iti ebanghelyo. Siwawayaak, sa anak at tagabu ti uray siya sinuman. Ngem, patagabuak iti amin a tao, tapno adupay ti maawis ko. Iti sidong dagiti nakapoy ti pamati na, agbalinak akas kadakwada, tapno maawis ko ida. Iti kasta, iti anyaman a pamuspusan, agbalinak akas kadagiti amin a tattao, iti amin a kasasaad da. Tapno adda maisalakan ko kadakwada. Aramidek amin dagitoy, gapu iti banghelyo, tapno mayramanak iti parabor na. Ti sao ti Apo. Yaman tayo Diyos. Sa pulempay ti panarian ti Apo, kas maibagay. Kita minto maipitukin ka. Alleluia, Alleluia. Ti Apo at ako kada kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Idi nakapanaw dan iti sinaguga, nagturong adagos ni Jesus ken dagiti kakadwana da Santiago ken Juan iti balay ni Simon ken Andres. Aggurigor idi ti babae a katugangan ni Simon ket agid-idda. Apaman asimmang pet ni Jesus imbagada ken kuana ti kasasaad ti masakit. Iti kasta na pan ni Jesus iti ayan ti masakit. Iniggaman na ti ima na ket tinulungan na abumangon. Iti daytamet laakan ito awanen ti gurigor na ket sinerbian na ida. Idinakal ken ti init iti daytamet lang nga aldaw. Nagdudupodop dagiti tattao iti dayta a lugar, iti sango ti balay anagyanan ngayan ni Jesus. Impanda ken kuana dagiti masakit ken dagiti linuganan ti demonyo. Pinaimbag ni Jesus dagiti ado nga agsagsagaba iti naduma-duma akita ti sakit. Pinaksiat na ti ado a demonyo. Ngem di na pinalubusan ida nga agsao taammuda ti kinasiasino na. Nasipnget pay laeng iti sumuno a bigat. Idi bumangon ni Jesus ket pimmanaw iti balay. Nagturong iti disto nga awan matagtagitao iti ruar ti ili ket nagkararag sadyay. Ngem napanbinirok ni Simon ken dagiti kakadwana. Idi masarakan da kinunada ken kuana sapsapulen da ka dagiti amin at tattao. Intayo kadagiti kabangibang nga ili insungbat ni Jesus. Masapul ang mga sabaak met kadagita a lugar. Tada ito'y tigapuna apimmanawak ijay Capernaum. Ngarod, sinorsor na amin apaset ti Galilea. Nangas kasaba kadagiti sinagugada, ken namakpaksiat kadagiti demonyo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Adda ko ma-gift tay amin niya. Nga agpipinaksyat ti demonyo ti tunggal maysa. Kaya yo, sino nga ta mga bak dahil ko maglalaban dagiti demonyo ni Apo Jesus ka pinaksyat na dagiti demonyo. Adda ko masagot tayo mga kabailan tayo nga butya. Kung na tayo ka napaksyat di demonyo nan. Nagmayat ko ma. Adda may sa gayam ko very close friend. Gaputa na napuro mo't a Katoliko na napigsamot ti pamati na ngam di lakay na kasla wala lang kasla unay nga ikaskaso ti pamati na ngam ti babae respeta rin na kunana respeto ti marriage kunana amuna a sakramento ti kasar kadayta gaputa kas jay nagaget ti sunag trabaho di jay lakay na met
Diyan mo, no, naggapgap pa na dati nga tao, magkasla taga-ubog na ta. Wala sa salutan na latag na, di na pa'y pulos, ay i-attempt natin ang trabaho, han na maanusan, agikat manan, kapag trabaho di jay babae nga napingatan, tunong makastrek ti trabaho di ti lalaki, diyan mo, agikat no maikat manan ata na kabunbuntog lang arudan, awan pwede ko anak na yun sa mga hangover. Kala dati nga kasla awan ti goal na iti biyag. Handa pa'y naganak. Awan ti kada. Dati babae ngagsakripisyo piman. Uray no dati makumaapan idrivean di jay asawa na. Busbusinaan nan to nga di na dati nga di pala nalalpas tit kung kunanan dyan nga busbusinaan din ka. Ala di jay babae maturturture mentally, emotionally, spiritually. Kakunat anya nga ti planom anusaklatan a father. Gaday ta ati martir ko na tatalagahan na inatem no mapanmet agramang garo di balay da ka umok ti mamartek ka daday ko malakay na kukit kita na jayang ka ala barkada jaming amin awammet maitultulong na awammet ti kala ka di ko ma jay bias nga pamilya so kung nakijagayin mo nya nga ti planom anusaklatan a father ko na kanya nga rod kakayam pa nga ayaten gapulaang ijay marriage sen anusan na ngam napukawan di trust napukawan ti ayak napukawan ti respeto napukaw aminan kaya ekspektaren na nga asawaan na mga asawa kanya na siyempre responsable ahan sino matimayat nga babae nga agpaasawa ak iti lalaki nga hanam mo ti lubong na kala awan ati maya mo ito malaksid no ikamkamat mo tabiyag mo tadandani ka kanya na ganan agmalmalas kang kamakantsawang kalaengan ka ura inyatan ko na mo ka malaksid ano kanya nga maan awan ati mayat akas jay sugar mga asawa ka agplano hindi wan kasla maupay jiri na ma-depress kasla na unugan kakunak kanya na agpili ka, one day ta marriage laeng mati saksaki mo, awam mo pulos na batin. Yan yung aruti plano. Mabalim mga agsina kayo, agasawa ka ay marriage lata, nga mawaswas day ta, ngumnawan respeto, ikamot ti bagakan niya na, ikamot tabagim. Ngamin amin ang inted na, awam mo response di bangir, pasig mo nga panangi inya na gana kaslama aham nga agtrabaho jay bangir kakunakan niya na respeto mo tabagimon danda lumakay bumakit kayon kaday talaang iyan anos mo aging gana nga pumusay kayo kas natibiyag mo anya mo detang imayang tilubungan kumaano adda mo pakakitaan na nga agbaliw pakakitaan na nga agtrabaho makakitaan na kumamo nga sumaya at awang mo lata nya nga rudan ti respeto mo tatan inted mo amin nga respeto tim ko nakanya na ti mo respeto tatan day tamo bagimon i-spend mo day tabiyag mo nga agragsaken i-spend mo day tabiyag mo nga nawayan haan nga nakabalo den hanggang mga ibaga ang agsina kayo ngam iso ti choice mo ala kay ilakad mo kasi failure nga talaga ti panagri na so talaga a failure kawun ka kabsat kas jagamin di kada tayo dito ilubong adulat talaga iti banbanag nga di ekspektaren tayo sa baliti mapasamak ada dagat iti plinano tayo ngam ti rumwar madi go di makanya tayo amin ang gala ko makada kayo nga das asawa na tata idi agbasbasa ka. Wow, ti kayat ko abiyag. Puday prinsesa ato. Prinsesa nga. Adamot karima dagiti agar-aram idi di awam pay ti text ka. Wow, di kan day anya nagadan ultimong tong alam mo, paypaypayang kanto. Ay nga paypaypayan. Idi na bartek iso mo ti paypaypayan ni bakuna. Mangilngilaw. Baliktad mo tan. Kasi prinsesa ko natin, i-expectaran tayo, di agplano tayo, wala ka na kita agasawa, di agplano tayo, tintubiyag ka, dahi tayo nasayaat, dahi tayo nanamay, kaslakto prinsesa, wow, nakalinlinis akto. Apo, uging amin nga mumukatan nan, piman, kakakaasin. Kada di ati plano tayo, adda na kita banbanag nga umay, nga han mga iso ti plinano tayo. Sumrek dahi jay.
Kano daduma, di frustration tayo, di rigat tayo no daduma, iso di haan tayo nga makapagbiag asi aayat, mapukpukawan di respeto, mapukpukawan ti napintas alangan-langan, adda dagiti agkong ko na, agan ano saklaangan apo. Dagiti hanga nakaanos, nataya kun apo. Imunadan tahanda nakaanos, piman. Dayay, ibagbagana dayay. Apa yang nga day tigamin ti ibagbagana? Ngamin no hantay nga ammo, no anya nagyan, no hantay nga ammo, no anya di os-osto nga sasaaden tayo, no hantay nga akseptaren di os-osto nga kabibiyag tayo, na hantay pulos maiwaragawag ti ebanghelyo. Kuna ni Krista, kuna ni San Pablo dayto taga Corinto nya. Kunana. Asi akpay kunana nya. Asi akpay no jak ikasabati ebanghelyo. Kakaasi ang biyag no awan ni Kristo iti biyag tayo. Asi akpay no jak ikasabati ebanghelyo kunana taapaya haan garuden nga ni siyak kat bibiyag no di ni Kristo ang lawagan tayo. Anya nga min ti ebanghelyo. Dahil ebanghelyo is the message, haan? Sino ti mensahe ni Kristo? Haan ada tayo? Ti ebanghelyo ni Kristo, dagiti galad na, di panursuro na, dagiti nasaya at nga kababalin, di panangitan ok na ti tao, dahi ti ebanghelyo ni Kristo. Haan nga da tayo? Hantay nga ibaga nga dati ti ebanghelyo. Yung pakawanam, kaladi na minsan, imay dagiti memestra ti paway, elementary, minisaak ida. Idi agmano na kun anak di jay maysan inig ganan na jay ima jay inyanagan cha sabul ko ka inig ganan na nga kinastasa kun anak din apa ya ni hanga siyak ni Kristo ma'am kung kunak nga luklukon api ag disminorya ka kung kunak di madayon nang iggan jay kagay ni Apo Jesus ka na agasan nga maamot ta siraragsak hanga siyak ni Kristo haan nga siyak ti umayo ko ni Kristo kun naklata nga ipapilit we are not the message haan nga datayo ti mensahe ni Kristo. Ngam haam mo maiburay dayta, no haam mo nga lawagan, no anya di sasaadem. No haam mo nga mawaknitan, no anya di kasasaad mo. Umuna, anya ti ebanghelyo tayo ni Kristo. Maikadwa, sino ti mangiwaragawag ti ebanghelyo? Datay amin nga nabunyagan. Datay amin nga dakem na dito'y lubong. Awanan ni Kristo mo maigsaw niya tayo. Haan lang nga dagiti nakaiggan ti Biblia. Ti pamati kakabsat, lawagan tayo ngamin, ang ti pamati haan laang into no Miyerkules Korkoros, tatta Domingo, inton Simana, into no Christmas, baka ti pampanunutan tayo nga pamati kadayjay. Gapot aldaw, obligasyon tayo a Kristiyano Katoliko, mapantay di simbaan, agkararag, agkomunyon, that is our faith, haan. Haan nga, DJ laang ti pamati, DJ inaldaw-aldaw, apa nagbiag tayo. Sino ti agiwarwaragawag ti pamati, dahi laang Domingo, nga niya po padi ko, umay kay ladumngag keng kuana ditoy, haan nga kasya ti pamati. Ti pamati, no kas anong nga ibibiyag ti ebanghelyo, every second, every minute, every hour, every day of your life. Isungarod nga jilangan-langan ti agasawa, agkakaaruba, ijay trabaho, ijay tiyendaan, idtalugan, adda kay tilugan, adda ka di maibibiyag mo ka di ti ebanghelyo. Sino ti mensahero? Datayo. Ngamhaan nga datayo ti mensahe. Kano ijay inalda-alda nga pa nagbiag mo ka, makadomingo nalipatam ni Kristo, sumingpot kanton Domingo. Nya mo data nga klase ti biyagan. Makadomingo ka switik ka, ore ka inaktumot agpakawan. Madi aday. Madi aday nga pamati ti pamati akid ijay inaldaw nga pa nagbiag tayo, no kas ano ka agbibiyag kakunak. Isu di ibagbagak. Narigat tayo gamin nga maiwaragawag ti inaldaw-aldaw ni Kristo, no di tayo amo di lugaran tayo, katla ko madigigayim ko. Kas ano nga rod nga maiwaragawag mo ni Kristo ka, miserable mo tabiyag mo. Kas ano nga rod nga iwaragawag mo ni Kristo ka, agtutuok mo tibiyag mo. Kas ano nga marinadang adda kanyam ni Kristo, nagdagsen mo tabarukong mo. Dahil nakarigrigat nga panunutin, kala ko madagay tayo daduma, lonlones pay laeng.
Sumsumrek da pala ayanti pagtrabahuan da. Nagtrabaho da ko mati opisina, wano gobyerno, wano eskwela. Siyempre ako, ubeng linya, bayang magilew. Kalpasan di bayang magilew ka, lunlunis pa ilaan. Akong ungutan. Apa yan? Haan man lang nga na-relax idi Domingo, haan man lang nga na-relax idi Sabado, naggapod di balay da, miserable a pamilya, maapektaran di trabaho na. Hello, agkakaawatan tayo haan. Dija iso nga lunlunis pa ilaan, madin. Kabubutingan, tapaya, miserable ginagapon na pamilya, narigat, agtutuok. Iso nga kas ano nga iwaragawag mo nga ni Kristo nga, addaan respeto, addaan ayat, addaan kinapakumbaba, isakit mo ni kabsa mo, ijay pagtaengam ka di mo, iso nga nga ti umuna nga paggapuan ti ayat, ijay unag ti, balay, ijay unag ti, pagtaengan ngam no ije balay ka tiri nana ka naliputan no rumwar tiri nana mo naliputan iso nga adala ka iso nga no ije balay ka malipliputan maululbod adala naging narasaas nga katrabahuan noong siyak dayay ko na agata pa siyak ti pagtungtungtungan niyo ko nanan apaya iso nga ron tinaaramid. May isa dayay. Haam mo maiwaragawag, datayo nga mensahero, narigat tayo nga iwaragawag ni Kristo, no, di tayo ammo dayay, haan nga nalawag dayay, pagtatagderan tayo. Iso nga lawagan tayo, amuan tayo, Di ka iti mensahe ni Kristo, sino ti mensahero? Datayo. Kano datayo ti mensahero, sino ti audience tayo? Sino ti audience tayo, sino ti pangipasaan tayo? Dagkong comment dagijay YouTube sa wano jay page tayo. Ada nakabuya basit dagijay reels dagijay videos. Kasi siyempre tila maikabil dagijay kadijay laeng sermon haan nga nairaman di maibasa niya. Nya mo dayta nga pa day pasurot sa amo ni Satanas. Comment apaan mo dagiti man nakiapa nga follower tayo. Apaya dayta nga pa day pasurot sa amo ni Satanas tila masalsalawasaw na. Kuna mathan nyo nga apaan, apaya, nalakati agipapan, no, naggapo ijay kaungganhaan. Nalakam nga makita ti kinaimbag ti tao, no, naimbag ti adag ti unag mo. Ti makitam ti tao, dakes may adijay, unag mo. Birbiro kam dagiti agtatakaw, no, sika, agtatakaw kahan. Iso ka butang mo chismosa, no, sika kat. Pakawan ng mapo. Isungarod nga naglakat agi pa man iso ti ko nakahanyong apaan baybayan ikararagan nyo taapay sa bali nagyan di uneg na nakakita na ba si ti video dinamot binuya di buon ka agsasaot dakasen Allah ison samo ti paka-impyernon nan. Apa yan naggapon na nga rod alangan nga impadamag di kaaruban na naggapon toy. Iso ti ko iso nagyan di uneg na dayta bayan nyo. Talaga di agkaskas dyan, no, daduma damdamon pa'y lumakita, agsasaot da kasi di kayo pa'y nagamam mo ka, pagsasauan na kan, ala, kakaasi mo ang agbibiyag da ito, apa yan, nagado, kasi sigurado nga, nagado ati hurts na di unag, nagado ati sakit tinakam, nagado nga kinaulbod di unag na, apa yan, iso rumwar adagos ka, dakisin, very judgmental, di panangkita na ti taon, Sino ti audience mong umuna? No sika kuna tayo ni Kristo ti Ebanghelyo, sika mensahero ka, sino ti umuna nga audience mo, dahil mo tinaisuro, agadal kami ti homiletics. Insuro da magkada kami, agsursuro ka mga agsermon, anya ti kunada, no matamaan ka, iji sermon mo, good sermon dayta. Ti umuna nga audience mo, tabagim. No adda ikayat mo nga ibaga about love, panunot mo, agay-ayat kakadi. Kinapakumbaba, panunot mo, agay-ayat kakadi. Kinachismosa, kunada ka, da kayo magamino, daduma ka, dagitay, may adda chismosa na, nakapanunot kayo nga sa bali ko, isunan eh. Kunayo mga dagos, adda mo na panunot yung nga sa bali nga tao, panunutan mo muna, ti umuna nga audience mo sika. No adda epekto na, di ibagbagamon, well, now, kinapakumbaba no ko namon, la pakawan nga mo no ko nam, kabailam kadimot tinamakawan. Adda ka di pudpud no nga pamakawan. La, bahi mo nagpakumbaba ka, handa nga mamati no si kabag kainggat tangsit ka, haan?
Oh! Oh! Kita nyo, nasakit? Nasakit kami no daduma. Isumad na kita nga makimisad to'y apaya. Nasakit apo. Inakla di bangir. Piyadjeta, maturog aklatan. Ay, magkaamok Piyadjeta, maturog aklatan ko na. Ang ganda yun no daduma. Ti umuna nga audience musika. No, yay panangiwaragawag tayo ti ebanghelyo. Ti umuna amerisan tayo. Ano si asino tayo. Nga oray man ka no man nagbasol tayo, oray ka agkaraitib call tayo, oray ka no nakapsot tayo, tanarukop tayo mat. No daduma ka may mayat mo di nakapsot, apaya ijay mat, di kamali tayo no daduma, isot pagadalan tayo ti kadakkelan nga leson, haan? Agpraktisak agbisikleta, agusarak day tay cleats, day tay adalak na nga sapatos, kakunada, haam mo ma-practice day tano, haang ka nga madalab mo muna. Agpaiso, yung tunukan na ka, pampanunutin mo nga ka nadalab, narigat, kasi mo laang. Haam mo nga amo tiri na natinapudot, no hang ka na sinethaan. Amo yun napudot? Tiagap apura ka kuma, imigop ka, di ko ka, biya ako, oray ka lang day tay, agluptak ta. Taapaya, amo nga may isaot na pudot, ka napadasamaan. Among nga ibagati na sakit na napadasam, nadunor ka. Among nga ibagati pamakawan na napadasam ti na humilyay taan. Nga nga imbabainda ka. Hindi yan lesson para kanya. Maikadwa, sino ti audience tayo nga maikadwa, di aglaw-law tayo haan asabali at taon, di pamilya tayo. Ado dagi tay tatang, ado dagi tay nanang nga uri handa uni agsasao. Nagbasit ti sa uda, ngam dagi anak sumursurot dati kinasaya at data apaya marinam di ama nalintag ikarkarigatan na taglintag adda respeto adda ayat adda mo dagi tay nanang nagmayat ti pagbalinan dagi anak data apaya agunget man no agunget nya naganan ngam di disiplina kaya na nga ibiyag dagi ati mangibibiyag ti ebanghelyo nga dagi pamilyada ka adda respeto da dagiti tattao ko automatic nga respeton da idata na saya at dayjeti panangibiyag ti ebanghelyo. Hanga dayti tumanatat nga di na maibibiyag. So manao nga awam marinam iso nga dayjay pamilya no daduma makapahanga ngay no daduma dagiti pamilya nga na marinam latta nga nagsaya at dayjay kada ngay ore hang agsasao dagiti nanang kintatang sumursurot di ugali dagiti anak. Sumursurot nga nagsaya at dagiti anak. At damo ta dagiti pamilya Pera de los Buenos na dabas-bastos di anak. Baka na ululbod mo uno na bastos mo iyo nagti balay. No sadot di anak. Mumutten ano naggapan na pamilya. Alangan nga naggagagat na nang kintatang. Sayang di kiyo text ka. Agkalyo ako. Siyempre naggapod di pamilya da dyan. Sinuti mo na nga nangisuro di ebanghelyo na ni Kristo. No di anak ka amuna ti agkararag. No di anak ka amuda ti agtalek kini Apo Dios agday dayo naggapuan na. Sino ti nangisuro? Nanang kintatangaan. No amuda nga no honest da iti panagbiag da amuda ti agkararag. Sino ti nangisuro? Ni Apo Padi ken dagiti katikista ka umaydan tula ngano dakkelen di ubing. Kagas jemat kunana ni Apo Jesus, ay kunan ni San Pablo, si akpay no jak inyag isuro ti ebanghelyo kunana. Kas jemat lakan nya tayo, kakaasi nga biag ti awan ng pulos ni Kristo. Puros gura, sakit tinakem, inulbudan, tinangsitan. Anya laday ta nga manulang nga tawon ta biagmon ka kasjay pailaeng. Dandani ka pumusayan ka, tibiyag mo pailaeng ka nakagulgulo. Awang pay pulos ni Kristo kas ano lang nga biag daytan. Di mo pay napadasan tinagbiag anawaya, di mo pay napadasan tinagbiag anaragsak, umapapal ka ti kaaruba, miso, awanan, managapal. Anya ti epekto na dahil kakabsat. Ni Apo Jesus, kita inyo, di katugangan ni Pedro, na panabinangon, aggurigur. Bimangon adagusan. Pampanunutok, idi kay rabi ka. Di kalman sakbayak nga ka. Idi bimangon di katugangan ni Pedro, na pan nagluto nga dagusan, na pan baka babain na, ure gurigur siguro ka, gapo ta babain na, dani Apo Jesus ka, na panlata nagluto, lanay ka babain. Nung pampanunutok,
No, daduma, ti pan nakaagas. Haamagkat nga di jay pan nakabalin ni Apo Isus ko mga pumanok a demonyo, unnatem ta imam, hangga agbasolan. Ti magkat adda nga pan nakaagas ka di jay care. Amo yung very caring ti Pilipino niya. Kita nyo dagiti nurses ti abroad kakayatan da ti Pilipino apaya. Very caring ti Pilipino. Nakita duman no tinudok na latamot na ada nagpaparutak tingi po na puno angahan nga. Ada dagiti nadagsen kinalag anti ima na. Gerin wala-walawal na kanay makadandano ka kun tanay na ya po. Ori ada anesthesia nakakasla di manon iya kararuwak di jay. Yung nadagsen kanu ima na nga talaga mo di jay agparparot. Hana nga dati na udig kinalagan. Di jay kunana ka tipan nakaagas haamag ka is not the medicine. DJ care. DJ pa nang iparinam. Isugurod nga bisitaem dagiti masakit. Amoy ti emotion, DJ emotion ko madigi tao, madip-depress kita anyo dagiti inagasan niya po Jesus. Dagitay prostitute. Dagitay kung kunadang agpukutel hanga kayat tigimong dagijay. Nga imo na nga pan nakaagas kadakwada ni Apo Jesus, winelcome na ida. Iso nga kas jay mo ti mission tayo. No ti tao nga pagserserbyam ka mari na da tao ka, napatpatig dayjay ngam di ited mo a kwarta. Napatpatig dayjay ngam ited mo nga sa agas wenno di kanen na. Napatpatig di panangi parinam nga tao ka. Ngam no tila pampanunutem ka bagbagim. Haang kapulos makaagas, dadael ka. Sikati mang dadadael. Ngam no di panangi parinam kitaan nyo dayto nini. Ni Apo Jesus kinapan na dinanon dagiti agsaksakit impari na nalaeng di ayatnan in the first place maag-agasan dan. Di mo no daduma dagiti mapangkain pa check up di doktor, agsakit ka launa yan, makasaksakit ka, itartaray da ka pala di hospital, idennes la ni doktor awon ni doktor di kuan libog, umanges ka, libog, ipadas mo agoyak, sakit ko dok, adda uyak mo, kuna na pinaguyak na kangarod. Ngam jay pala adda makita mga doktor guminawa diri namon haan. Napadasan nyo nagsakitan? Nga daytay nga no makita mo nga awam mo lang doktora nakabaybayag ka diyan ayan ti paglinyan awam mo lang doktoran into no dadta ni doktoran ako nada ka kasla guminawa jay. Oy agkakawatan tayo haan. Makita mo di assurance na nga dadta ni doktoran ka kasla guminawan jay. Rinam, kasjay mo lati gayam. Kasjay mo lati kabsat. No iparinam nga adda kalata. Amuyo ti pan nakaisalakan ka amo ka nga daytoy mapanla ijay langit. No agngangabitin ni kabsa mo maop-opay iti biyagan no adda kalaka nga nangibaga nga haman kayam dayta. Ker dayjayan pumigsa. No nagbasolon ka ti ammom kaawan pa nagbabawi kanyan addalata pa nagbabawi agsubli ka. No ukir dayjayan, makatulong ka. Dayjay ti ibanghelyo. Kabaliktad na nga rod day takunak no tila amin nga pampanunutan ko para bagim. Hanga para kanyada, dadail ka hanggang agserserbi. Tabagbagim ti serserbiam, nariga dayjay. No paraking ka amin hanga para kanyada, ay susapaw, delikado day ta. Kaday jay kakabsat, ti epekto na, jay panangiwaragawag tayo ti ibanghelyo, iso day jay mari na dagiti kakabsat tayo. Jay pala pa nang ipatig mo, jay pala pa nang iparinam nga kadwa na ka iti rigat ken tuok na, kadwa na ka iti problema na dakkel abanag daytan, agas day jayan. Haan lang nga physical, emotional, spiritual, ag-agasam isuna makaagas ka. Ngam no si kamo ti mangmangted ti sakit, poison ka ti kagimungan, wala. Istorya umamin nga agputar ka ti istorya tapno sikala ti agbalin nga god. Ne? Adda nagbasol ka ikulkulasay mo ay poison ka ti kagimuhang ka nga makaag-agas. Ala kakabsat ko na ni San Pablo, si akpay no jak iwaragawag ti ebanghelyo. Wen adda ni Kristo kanya tayo, timod la ibagbaga na daytoy ka irwar tayo kadi di kinaimbag ti kaunggan tayo. Haantay bukbukudan. Adda aming kinaimbag ti puso tayo. Irwar mo, amo nga ilamlamang. Rinaam di pagimbagan ni kabsat mo, haan nga siksika.
Adda amin kinasaya at ti puso ti tunggal may saka na tayo. O, oray man ko na tayo, adda pagbasbasulan tayo, adda kinaimbag, iso da ibagbaga na irwar mo. Iserbim kinikabsat mo, iparinam kinikabsat mo, nga adda kanyam ni Kristo, dahi tati misyon tayo. Iso nga ni San Pablo ko na haanin nga siya ti agbibiyag, no di ni Kristo ti agbibiyag kanya. Nagmayat ko mga ibaga dagiti kakabsat tayo, kasla dahi ito kakabsat ni Kristo. Kunana ko magkada tayo, kasla dahi ito kasla asawa ti Diyos. Kunada ko magkanya tayo, mariri na king kati Kristo. Iya dada yung mga po, handa ko maibaga nga, kasla mariri na king kakademonyo ka. Nagalas mo nga tanaham mo kuma na may mga ibagada nga ti mariin na da kung makuurisin no Kristo. Hantay nga Kristo, we are not the message. Hanga da tayo ti mensahe nga mabalin tayo nga mensahero, mabalin tayo nga idanon ni Kristo. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti maymay sa Dios, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Jesu-Kristo, bugbog tong nga anak ti Dios, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo, Dios sa nagtao diti Dios, napaypayso a Dios sa nagtao diti napaypayso a Dios. Naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangalay ti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet ang ilansa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan a surat, imulis sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Baro abiyag ti intuyang ti ama kada tayo babaan ni Apo tayo nga Jesu-Kristo nga imay nagserbi. Awawagan tayo ti ama awawagan na tayo ti ama sumurot ken ni Apo Jesus babaan ti panagayat tayo iti pada a tao tapno makapudno tayo asumungbat iti daytoy nga awag. Intay nga rod agkamang iti ama ket kuna tayo Apo pagbalinen na kami nga instrumento ti ayat mo. Impakita ni Apo Jesus ti ayat ti Ama, babaen ti panangipangimbag na ti adu a masakit. Agtalinaed kuma ti simbaan na sakramento ni Apo Jesus, babaen ti panag-inayat tayo akameng na. Kumararag tayo iti Apo. Apo pagbalinan na kami nga instrumento ti ayat. Nagkararag ni Apo Jesus sakbay anapan iti sabali nga ili, tapno mangagas ken mga saba. Mataginayon kuma ti gagar ken kired ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo, papadi ken religyoso, nga agserbi kadagiti tao, ken maikanunong ti biagda ken Apo Jesus, babaen ti kanayon a panagkararagda. Kumararag tayo iti Apo. Naragsakan ni San Pedro iti kaadu ti tao, ket binirok na ni Jesus tapno tamingen na ida. Agserbi kuma asi ayat ken si pupudno, dagiti mangidadaulo ti pagilian tayo. Kumararag tayo iti Apo. Apo pagbalinan na kami nga instrumento ti ayat. Intuloy ni Apo Jesus a pinaimbag dagiti masakit, uray idi rumabiin. Mataginayon kuma ti anos ken gaget dagiti doktor,
Nars, ken dagiti mangsalaknib iti salon at tayo, iti panang itong palda, iti sinapataanda at trabaho, kumararag tayo iti apo. Naindaklan ang mga gas ni Apo Jesus. Ikan kumati Apo Jesus, tinamnama, dagiti masakit, ket maikan ti kay papanan ti panagsagabada. Kumararag tayo iti Apo. Pagpalinan na kami nga instrumento ti ayat. Agulimek tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apangger. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, pagbalinan na kami nga instrumento ti ayat mo. Diyos nga amami, sagot mo kada kami, ti tarigagay mi nga agserbi. Dawaten mi tatulong mo ta ibiyag mi dagitoy at tarigagay, tapno maikarikam to nga agbiag iti pagariyam. Dawaten mi daytoy gapo metlaeng ken Kristo nga apo mi. Bendisyonam uapo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi kenka. Di Santa Misa, idatun miken ka, denggem kadapu, araraw miken ka. Di Santa Misa, idatun miken ka, denggem kadapu, araraw miken ka. Amin nga amin mi ken gungunay maidatun nga ayat ken kanyo sapo. Di Santa Misa, idatun miken ka, denggem kadapu, araraw miken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Dios nga apo mi pinarsam dagiti tinapay ken arak tapno saranayen da tinarasi abiyag mi ditoy daga.
Ipaay mo ka dita pagbalinan pa ida asarana iti pan nakaisalakan mi. Gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno na ya may ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kadagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaruna ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti pannakaisalakan. Babaen ti panagungar na. Ket inlukat na dagiti ruangan ti langit. Idi immuli kan ka nga amana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos. Ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, kat kunami adi agsarday. Santo, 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 di Apo a Diyos, dagiti amin aparswan. Di langit ken daga, napnuday ti pakailaydayawan. Hosanna ikatatuan, madaydayaw, di umay tinakan ti Apo. Hosanna ikatatuan. Pudno ay apo abiig ka akinasanto kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem kat ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asya ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana halaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tada ito'y tibagik iso may yawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Ta daytoy ti kalis ti dara. Dara ti baro ken nagnanayon atulag. Isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy at suminom kami. Iparangaran mi ti papatay mo, o Apo aming dayti, iyay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami makirano di bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na iti sangalubungan kat parayrayom tayat na anadyusan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi.
ni Marlo nga arsobispo mi ken dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon a biag. Gat makiranod kamto ken nainggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. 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 Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag, na insuro ni Apo Esos kada tayo. Amami sa langit, magaydayaw tinagan mo. Dumteng humati pagayang, matungpal humati nakem mo. Dito'y nag-aakas sa langit. Item na kami araw ito, di kanen di pa inayon nga daw pagkawalin. Dagiti basbasuni kasmet kuma iti pamakawani kadagiti menagabaso kadami. Inakame baybayan nga umano iti suliso ket di salakam itinakes. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Takuwam tituray, ti panakabalin kandayo. Nagnanayon na din to sa O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga agapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan norod iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kaya ni kapya.
Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangayubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangayubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangayubungan, idem kada ti kapya, idem ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ti may sala nga sa mapaimbag ton. May kumani ka man, O Diyos ko, amin parikot ko, ta sikalae, O Apo, tiyam mo ka makatulong tuyno mo. Umay kumani ka man, O Diyos ko, narasi unay abiyag ko, ta sikalae, O Apo, ti ammo ka makatulong tuyno mo. Agpasagat nga rod ken ka, tawan sa bali pi mananamnama, arakupen na nga rod tala, sakbay nga inak maiwawa, agpasagat nga rod ken ka, tawan sa bani pi mananamnama, arakupen na nga rod tala, sakbay nga inak maiwawa. Umay kumani ka man, O Diyos ko, nalupoy unay amyag ko, ta sikalae, O Apo, tiyam mo ka makatulong tuyno mo. Umay kumani ka man, O Diyos ko, napulkok kunay abiyag ko, ta sikalae, O Apo,
makatulong tuno mo agpasagan ngarod ken ka tawan sa bani pimananam nama para kupen na ngarod tala sakbay nga inak maiwawa agpasagak ngarod ken ka tawan sa bani pimananam nama arakupen na ngarod tala sakbay nga inak maiwawa. Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo makiranod kami iti maymay sa apadaya, tapno madegdegan ti panakikay sami ken Kristo. Ipaay mo kadi, tamamataod kami kadagiti bunga ti panakaisalakan ti lubong. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Nagdamanan tayo seminarista tayo di tarwar Apo, tayo agpaparegister ti takbokasyon, tulong ti seminaryo, lagi tayo naayat ti puso na, abalin nyo lang ti agdonar, wano agregister Apo, panakatulong ka dagi tayo, anak tayo di seminaryo. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Agyaman tay kinagragsak tay ti amin na paraburna biag nakitinten na daraken amin na sapay kumata intay amin nagkay sa tisidong na amangibunan na itinay